Изеннер, Геннадий Степанович. Изеннер. Сірер че имнег кирегіне чонны имнепче нинҷе чыл айғас парирзар? 93 чылдаң сығара пастап салғам. Пу чыл 24 чыл пол парған. Имҷі полып, пір чирде тоғынып, палалар хирургы полып тоғынчам. 24 чыл. 93 чылда Хызылчардағы медицинский институтты тоос салып, Ағбанзар килгем, анаң сығара мында тоғын парим. Сірер Ағбандағы имнег туразының олғаннар пӧлиинде тоғынчазар. Че анаң пасха сірер прай республикадағы олғаннар хазии ӱчӱн нандырчазар. Оларның хазиин хайди паалапчазар пӱӱнгі кӱнде? Хирургияда хоостыра палаларның хазиин, я, прай республиканың ӧӧн хирургы полып тоғынчам. 4 чыл че ол тоғыста айғас парим. Пӱӱнгі кӱнде, хайди чоохтирға, пу перинатальный центрлер прай чирде азылча, искен ползар. Аннаңар мының алнында ол наа ла тӧреен хирургия хоостыра отклонение, патологиялар врождённый, пірее пасха чирзер ысчабыс, а ам мында имнеп пастап сыхтыбыс. Ол най аар тоғыс, хайди чоохтирға, природа читіре итпеен нимені чахсы имнирге най сидік, а кӱстеніп пастап сыхтыбыс. А, ниме, мындағ че киреметтіг палалар кӧп тӧрепчелер бе пу халғанҷы чылларда? Кӧптең не кӧп тӧреп сыхтылар. Ағаа кӧп причина пар. Ну, сағынчам, ол экология. Чон чахсы ла чуртабин, пірее чирде читіре чібинче поларлар. Паза улуғ частығ ипчілер пала таап сыхтылар. Кізінің организмнің нимезі, кӱзі чыллардаң хомайдаң на хомай пол сыхча, аннаңар хазых паланы табарға сидік. Ам олғаннар каникуллары пасталыбысхан, пу туста олғаннар сірерзер че хирургия пӧлиинзер хайди полып кір парчалар? Я, олғаннар, ну, постарының, хайди тигі, най чӱгӱріктер. Прай чирзер кірерге сағынчалар, прай ниме оларға хынығ, аннаңар андар-пеер сых парчалар, аңдарыл парчалар, урун парчалар пірее нимелерге, мындағ травмалар амғы туста кӧп. Паза кічіҷек палалар, хынығ оларға прай ниме кӧрерге, нимені, москитный сеткаларны хоостыра аңдарыл парчалар. Ол чылза індіг ме полча. Паза сидік имнирге, ниме, ӧртке кір парған палаларны. А ӧртке палалар чайғызын удаа кір сыхчалар, олар чыл тооза кірчелер, но чайғызын удаа кір парчалар. Аннаңар, сағынчам, иҷе-пабазына чоохтирға, паланың соонҷа чахсы, иптіг кӧзіт турарға кирек. Ол пала пірее чирзер травма ит салған паланың кӧбізі иҷе-пабазының пурузы пар, читіре кӧрбеен ӱчӱн. А читіре кӧрбеен ӱчӱн че иҷе-пабалар че нандырарға тартылчалар ба ол палаларны, сірерзер ағылза, сірер че полициязар сығдырадарға кирексер, я? Я. Чоохтирға. Пістің індіг киректер полза, сығдыратчабыс полиция, анаң инспекция по делам несовершеннолетних, ол иҷе-пабалардаң даа тоғынча. Пӱӱнгі кӱнде республикада машиналар саны илееде кӧп, чолдағы сайларда асхынах нимес. Чоллардаң че палаларны кӧп ағылчалар ба? Палаларны ағылчалар, илееде ағылчалар. Ну, тың улуғ травмалар полбинча, че улуғ травма полза, най кӧп проблема пол парча. Ӱр ниместе пістің амда ол чатча ол пала, пешеходный переходта сӱстірібіскен. Минің дежурствомда полған, операция иткем, парында паза селезёнказында паалағ пол парған, паза азах холлары сынып парған, амда реанимацияда чатча ол пала. Пу наада «Орлёнокта» пір пала токка саптырыбысхан, ол ідӧк сірерзер кір парған полар, я? Ну, пу наадағы пала кірбеен пісер, а токка саптырған палалар тың саптыр салған, паалағ пол парған. Пісте имненчелер. Но ол анда паалағдаң на кирек нимес, ток, электрический дугадаң хоостыра чӱректі паалағлапча. Аннаңар ол най аар травма тіп саналча. Пӱӱнгі кӱнде Ағбандағы олғаннар хирургия пӧлиинде нинҷе пала имненче? Пӱӱнгі кӱнде 32 пала. Пір кӱнде че сірерге нинҷе операция ортымахти идерге киліс парча? Плановыйларнаң хада полза, пірее ӱс-тӧрт, пірееде пис. Ну, кӱннең кӱн пасха-пасха полча. Сірер Хакасиядағы ла нимес, ідӧк хонҷых регионнардағы палаларды кӧрчезер, я? Я. Чайғызын аалҷылар кӧп полча, аны олар, палалар прайзы піске килче. А пасха чыллар, ну, пасха туста Тувадаң удаа піске килчелер, паза юг, Красноярский крайдаң. А тоғыс оңдайлары че пӱӱнгі кӱнде хайдағдыр? Прай чахсы ба? Тиріглер, имнер саринаң? Имнер саринаң, тиріглердең, ниме, прай чахсы, ниме, анда сидіктенминчебіс. Пістің администрация ол саринаң мағат тоғынча, анаң ары, чоохтирға сағынчам, пістің тиріглердең Россия аразында тың на хомай нимеспіс. Пасха-пасха чирзер чӧре килісче тоғыс хоостыра, анаң ары сравнивать полҷаң оңдай пар минің. А чиит хирургтар че хозылчалар ба? Чиит хирургтар хозылбинча. Пістің хирургияда средний возраст 46 час. Ол, ну, тың на улуғ нимес, но, ниме, проблематичный, чииттер кирек. А ӱгретіп алҷаң оңдай пар ба, алай кем дее пӱӱн ӱгренче бе, соонаң сірерзер айланар? Ну, пістің договор хоостыра Томскта пір хыс ӱгренче, ол пу чыл пизінҷі курста, аның, ну, хыстар ирге парчалар. Айланар ба, айланмас па пілбинчебіс, но сахтапчабыс. Ну, піди тиксі алза, че хирург тоғызы сидік пе, сидік полза, ну, нимезінең сидік пасха специализациялар хыринда? Хирург тоғызы хаҷан даа сидік саналҷаң, ам анаң даа сидік сағынчам. Ол прай саринаң сидік. И, ниме, физический сидік, а алза, кӧбізі моральный сидік. Пірее пала, аар пала полза, чазылғанҷа анаң ары ла сағынчазың, ниме, чӱректел чӧрчезің, анаң ары ол моральный сағынаң тоғыс сидік. Прай имҷілерді, прай арғыстарды профессиональный ӱлӱкӱннең алғыстабызарға. Чонның хазиин ӱчӱн харбасчаң кізілер, сағынчам, най чахсы тоғыста тоғынчалар. Анаң ары оларға пастағызын хазых пик ползын. Ибде прай ниме иптіг ползын. Хаҷан ибде кізінің иптіг, и тоғыс та андағ ох иптіг полар. Паза, ну, хайди чоохтирға. Тоғыс читірзін оларға чахсы ахча, чуртастары пай ползын, иптіг прай ниме ползын, тоғыс ӱрчіліг чӧрзіннер. Геннадий Степанович, алғыс ползын пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, ӱлӱкӱннең сірерні алғыстапчабыс. Тоғызыңар мынаң ох чахсы парып одырзын. Алғыс. Анымҷохтар. Анымҷохтар.